بسم الله الرحمن الرحيم. Абу ТӀалибан кӀант Ӏалис аьлла-кх: «Нах наб кхетта бу, белча уьш самабевр бу». البداية والنهاية. Доккха хабар ду иза. Дукхахберш шайх гӀопал а хилла: «Хьоввал, цхьаьний ладогӀа, ойла а е». ТӀом болабелла бакъонна а, харцонна а юкъахь. Харцонна тӀамехь куьйгалла деш ду иблис а, цуьнан эскар а. Церан Ӏалашо хӀун ю? Адам тиладар, харцдерг царна хаздар, АллахӀан нийсачу новкъахь уьш бух тохар. Оцу Ӏалашонна лелийра цара дерриге а мегаш долу, мегаш доцу а бахьанаш. ШайтӀано хаздира адаманна тилар а, Ӏехавалар а, тешамаш а, чӀагӀонаш а елира цара. Нахана хаздира цара дуьне а, дегӀан лаамашка а, цуьнан марзонашка а товжар а. Валар а, цуьнан са озор халонаш а йицйира цо царна, каш а, цуьнан боданаш а бицбира цо царна, дӀагулдийр долу де а, цуьнан баланаш а бицбира цо царна, хьесап а, цуьнан чӀагӀалла а йицйира цо царна. ТӀаккха вайга АллахӀа ваийтира шен уггар диках волу элча, иштта доссийра цо уггар хаза хилла долу жайна. Вайна юкъадаьккхира цо уггар дуьззина долу шариӀат, тӀаьхьа а ваьзна, муьтӀахь хилларг, нийсо некъа чу велларг, самукъане хаза хилла болу кхаъ хилийла цунна. Амма тилавелла Ӏесаваьлларг, галвалар некъа чу велларг, ша-шен бен бехк ма буьллийла цо. АллахӀа вайх бина къинхетамах ду, бакъонна а, нийсонна а некъ цо бар, нийса а болуш, къегина а болуш, билгала а болуш. АллахӀан элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама: «Дуьне бусалба стеган набахте ю, кериста стеган ялсамане ю». Иштта кхин аьлла цо: «ХӀун ду суна а, кху дуьненна а дерг? Са а хӀокху дуьненан масал ма дац, говраберечунах тера бен, екхначу дийнахь новкъа ваьлла волу, дитта кӀелахь ӀиндагӀе охьахиъна волу, ден чохь цхьана сахьтана, цул тӀаьхьа и Ӏаддитина дӀавахана волу». Иштта кхин аьлла цо: «Хьо хила кху дуьнен чохь, хьо хийра хьаша волуш санна я некъахо волуш санна». Иштта аьлла цо: «Со шуна тӀе къелларах кхоьруш ма вац, хӀетте а со кхоьру, хӀара дуьне шуна дӀадастина, шуна хьалха болчарна дӀадастарх терра. ТӀаккха аша и къовса а къовсаш, цара ма къовсара, тӀаккха шу хӀаллакьхуьлуш, уьш хӀаллак ма хиллара». Иштта аьлла цо: «Баккъалла а, хӀара дуьне баьццара а йолуш, мерза йолуш хаза хӀума ю. АллахӀа шуьга цу тӀехь тӀаьхьало йойтуш ву, аша хӀун до хьожуш ву иза. ХӀора адам Ӏуьйранна арадолуш ду». Пайхамарийн эла волчун къамел хьайна хезча, цул тӀаьхьа ойла е цуьнан дахаран, и валлалц хилла долу юьхьигера дуьйна дӀа чаккхене кхаччалц ойла е. Йомеш летийна духар тӀедоьхна цо, ша умматан хьалхаваьлла воллушехь. ХӀонцанаш лахьийна цо, церан догӀанаш кегйина цо. Ӏумар вилхира, цуьнан хьал шен гинчу хенахь, и дӀавуьйш бух тосуш йолу хӀумано цуьнан агӀонна тӀехь ларйитинчу хенахь, Персин а, Руман а паччахь Дарий тӀедугӀуш, кӀеда меттанаш тӀебуьйшуш Ӏаш а болуш. ТӀаккха цо элира: «ХӀай Ӏумар, хьо реза хир вацара царна дуьне хила, вайна эхарт хилча? Хьо реза хир вацара, хӀай Ӏумар, царна дуьне хилча, вайна эхарт хилча? Сийлаллех веди хьо, сийлалла тӀаьхьахӀуттур ю хьуна, валар тӀехь сутара хила хьо, хьуна дахар лур долуш долу. Дика хӀума дац хьуна АллахӀан новкъахь дӀалуш доцу даьхнигахь, дика хӀума дац хьуна АллахӀ дуьхьа олуш доцу дешнашкахь, дика хӀума дац хьуна шен жехӀлал шен сов яьллачуьнгахь, дика хӀума дац хьуна АллахӀан амар кхочушдарехь бехк бевллачун бехках кхоьруш волчуьнгахь». Дакъаза йолийла и хӀусам, шен ирсе дахар ца лаьтташ йолу, кӀеззиг хӀуманна тӀехь динарг духий дӀадолу. Дуьне хӀусам йоцчун хӀусам ю, даьхни доцчун даьхни ду и. Иза гулдо хьекъал доцучо. Ялсамане ваха сатесначо дегӀан лаамаш, марзонаш дӀатуьйсу цо дуьнен чохь воллушехь. Дуьне гӀенах тера, мархаш санна чехка дӀайоьдуш хӀума ю иза. Заманах цхьа сахьт ду иза, чекхдолуш долу. Само е, некъ бац иза болабелла, ша чекхдер болуш. Сабитул Бананис аьлла: «Стаг дӀаволла долу хара тхо, тхуна ган ма ца гора цигахь, шен юьхь дӀа а къевлина воьлхуш верг бен, амма тахана хьо стаг дӀаволла вахча ма тамашийна хӀума го хьуна». АӀмашас аьлла: «Стаг дӀаволла долу хара тхо, тхуна хаа ца хаара цигахь тезет даьлларг мила ву, белхаш берш дукха хиларна. Баккъалла а церан белхар шайн синош хьокъехь дара, веллачун хьокъехь дацара. Ткъа тахана хьо стаг дӀаволла вахча, дукха нах боьлуш го хьуна, хабарш дуьйцуш го хьуна. Шайн Делан кхайкхам боллушехь шайн лергах бетталуш. АллахӀо боху, герга хили нахана церан хьесап дар, уьш шайн гӀопал хиларехь дӀахьийзаш болуш. Хьуна хаийла АллахӀо хьо ларварг, тахана дакъа дӀахьуш ваханарг, кхана иза дӀахьур вуй? Кешнашкара тахана шен цӀа вирзинарг, кхана оцу кешнашка юхаверзур вуй? ХӀай АллахӀ, халонашкахь ма дита ахь тхо. Оха хӀуманна тӀалам ца бар бахьана долуш лаца ма лацахь тхо. Хьуна ма мотталахь, валар иза чаккхе ю, бакъдолуш цигахь юьхьиг ю хьуна кхечахьа шен чаккхе йолуш. Делча вай Ӏаддуьтур далахьарий, валар массо а дийначун садаӀар хир ма дара, хӀетте а деллачул тӀаьхьа гӀиттор долуш ду-кх, цул тӀаьхьа массо а хӀуманех лаьцна вайга хоттур долуш ду-кх.